Vareli khorumkhavai rāzangkahai leikashiya member saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Kala arui atam hili ithum hunna khamangla Varewui tui nganālaga sokhami atam ngasākhavai sāsa. Hunna kasā sāsa. Vare, nawui kharinga tuina ithumli matuimilu. Nawui tui hiya zan khamashunga raikhaili zanmei kho. Kala mibingna darkar kasā tuiyār chinana ithumli milaga mi kachiwui vang sokhami ngasāki kaji kho. Naraoli nana darkar kasā tuiyār mimilu. Kala i khalattawui vangla, nganākida khalei saikorawui vangla sokhami ngasā ngasakmilu kaji hi ithumli ngatangkhami Jishu Khrista ming singda pona. Khrista mingli khayang sāchingranu. Amen. Jishu Khristana ithumwui vang thimiki kaji, kala ithumwui vang phungmiki kaji katonga chi cross li phungmihaira. Kala ithumli sākhami hi theipingkhavai Varewui kharinga tuilila kapilaga ithum zingkum 2000 lāngda hi Good Friday, Easter mayonrāching kahaina. Aja ithum nganaochao eina ithumwui Good Friday, Easter, Jishu Khristana thikhami ringkashok atam ithum phaningunghaira. Chieina hiwui atam hili ithumna kachikathā tui, Varewui tui, ithum khanganā darkar sākhala da ina machuklaga ili kasat khami. Ara ithum church hi otsak eina pheikar khuirānhaira kaji hi ili machukkhui ngasakta ina arui Hebrews wui eina khuishoklaga, The Church in Action, ithum otsak eina sāki kaji atamna kajiwui maram ina kateokha arui hi share sāki kajina. Hebrews wui lairik hi kapā atam tharan, Jishu Khrista hina chuimei kho, Jishu Khrista hina phāmei kho kaji hina theme sālaga, maisā eina Khrista hi khipā, kala ana sāmikahai khikhala kaji ithumli mathingrik eina chitheimi. Chieina ithumna Hebrews chapter 1 to 10, verse 18 eina tangda kapā atam tharan, Jishu Khristana sāmikahai hi teaching, doctrinal session li ana chili maisā eina kapimi kajina. Chieina chapter 10, verse 19 wui azing hi, hi pākatā atam tharan, practical eina ithumna kathāda sāra, kathāda zatda kaphāra khala kaji hi, hili kapimida lei. Kha arui ithumna chapter 10 wui 19 to 25 hili yangki kaji hi, hina khamataiya key passage sālaga ithum Hebrews wui lairik hi kapina. Chieina ithumna hili kateokha yangngarumki kajiva, hili kapimena hāngda khalei hi, cho, kha ithum aja Vareshi sāda Varewui, Jishuwui thishurlaga zatda khalei ithum katongawui vangla, hili ngarai kachā Varewui chānpao hi zangda lei. Chieina ithum hi pākhayang atam tharan, aruila ithum ishiwui church li, kala nganāda khalei ithum saikorali, Varewui tuina ngahotda khalei. Let us draw near to God. Ana hili kathum hāngda lei. Let us, let us. Thākha ithum hi sāhaosei, otsak eina sāhaosei kaji hi ana kathum hāngda lei. Ina hi arui mathang mathang yangdara. Rimeikapta ana hili hāngda khalei, "Let us draw near to God" kajina. Hili key word va khikhala jiakha, enter. Enter, Jishu Khristawui kathara pamli, Varewui kathara pamli kazang kajina. Jishuna mathimiranglakha, Jishu marāranglakha, Old Testament wui atamli kachonshim tabernacle athumna semkhuilaga, Holy of the Holiest hiliya mi khipākha mazangpaimana. Kha Jishuna thimikahai atam tharan, thithang hon chili, ana kathi pungchang chili, tabernacle wui alungli chonran leida khalei curtain chi atungwui eina phoklaga azing kaitālaga, cho, ara Varivarāwui mangāli, Varivarāwui presence li mi kachiva ali shitkasang katonga zangpai kho, seihā sālaga popai kho kaji hi mathingrik eina tamchithei kahaina wo. Chiwui vang eina ithumna aja Varivarāwuili rāki kaji, Varivarāwuili seihā sālaga pokhuiki kaji hi pastor wui through eina, maningakhalala, pāngmonwui through eina ithum vāphalungra kaji maleimana kajina. Mai, ithum pastor sāhaida seihā sāmilu, seihā sāngachonmilu kaji hi leikap. Aya changla, ngasotnao akhana shimkhurwui kasak leihaida, cho, pastor seihā kasā ngachonlāklu da ini over the phone seihā sāngarum kajina. Kha, chithāmang mada, nana inala personally Varivarāwuili Jishuwuili zanglaga, thāda 24/7 times hi Jishu available sāda lei. Chieina hili hāngda khalei pava, "Let us draw nigh to God." Jishu Khristawui presence li zangsei kaji hi hili hānghaida lei. Ithumna Hebrews chapter 10 wui 19 to, ina hili kateokha pāta 20 hili. "Therefore, brethren, since we have confidence to enter the holy place, to enter the holy place by the blood of Jesus, by a new and living way which he inaugurated for us through the veil, that is his flesh." Jishu Khristana thimilaga awui phasā chi sharkhailaga ana thikhamiwui alungli curtain, Jishu Varivarā eina mikumo alungli moreina sākhamda khalei chi rankhaimiya da kahāngna wo. Chieina 21, 22 li kapā atam tharan, "And since we have a great priest over the house of God, let us draw near with a sincere heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled clean from an evil conscience and our bodies washed with pure water." Da hi 19 to 22 hili hithāda kapihaida lei. Ithumna Jishu Khristawui presence li zanglaga, Varivarāli ithumna khorumlaga, Varivarāwui presence li ithumli ringphālāk eina ithum enjoy sāki kaji hi khiwui basis eina khala da ithumna text li khayang atam tharan, athang ithumna pāshok kahai rimeikapta. Okay, our confidence in the perfect works of Christ. Since we have confidence to enter the holy place by the blood of Jesus. Jishu Khristawui presence li ithumna enjoy sāki kaji, Varivarāli otram ngathalaga athei kachungkha mathei ngasakki kaji, Varivarāli khokharum, Varivarāli sheba kasāwui haokaphok hiya kali leikhala jiakha, na eina Varivarā, i eina Varivarā ngasik kakhui chili lei kaji. Da hiwui ngasik kakhui hi khina khuirākhala jiakha, khangateina maninglāklakha, Jishu Khristawui ashee, Jishu Khristana tāmikahai, phungmikahaiya, kachot kachāng thimikahai, kala matailāk eina awui ashee tāmikahai chi, o, chimang china ithumli Jishuli nganai khangasakna kaji mamalaipaimana. Mi kachungkhana ithāchāwui kaphā eina, ithāchāwui khamashung otsak eina Varivarāli otram ngathakhavai da hotnā kajida. Chieina Varivarāna mathingrik eina kapimikahai ithumna mamalaiki kajiya, Matthew chapter 7 verses 21 to pākatā atam tharan, mi kaikhana chithang hon chi, "Amei, Proho, ina nawui tui chi shākhi kasā maningmala? Ina matakhak kahai ot kasā maningmala? Kala ina chipeelaga samkashok maningmala?" da hāngla da hāngda leida. Kha Varivarāna Jishuna kahāng, "Mei, kathālala iwui thikhamiwui ashee chili nana shitsanglaga nali china pheokhami tharkhami maningakha, nana kasā otsak katonga china nali kazingramli zangngasakki kaji maningmate. Kala Varivarāwui presence na enjoy sāpaiki kaji maningmate," kaji hi kapihaida leida. Kala ithumna prodigal son wui suikhangaruiya nao da ithumna Bible li kapā samphang. Hiwui chānsam tuili kachangkhatta ali ngayurpamda khalei ashāmei hina, Varivarāli ngayurpam sāhailala, avāvali ngayurpam sāhailala, ana nguihaira, yonhaira da phaningkakhui maleithuakha, awui presence li, Varivarāwui presence li ringphālāk eina mapammana wo. Aja mi kachungkhana church li pamlaga, Varivarāli otram ngathāya, Varivarāwui shimkhurli pamda lei da phaninglala, kachangkhat ana Varivarāli nganailāk eina ngashun kakhui maleithuakha, Varivarāwui presence li a enjoy masārar kajida. Kha anao mayara akato, suikhangaruipa hiva, ayarli vāhailaga, shimānser haira, kupser thālala, ya, i Varivarā, Jishuwui ashee, Varivarā, ishāvāwui thāda favor, ishāvāwui lukhamashan chi maningakha i pangshap maleimate da phaningunglaga ya, ali phākhaung atam tharan, Varivarāwui lumashan khami grace hithā kashungna wo. Leikashi ngarābing, Jishuna thikhami, Jishuwui tāmikahai ashee china nali mateimihaira to. Chi nawui vang kayākha kannā to kaji ithum ngahānra. Church li kasāngkha pamhaida kaikhava, Iva thāda hili leiphalunghaira, khikha mathāmana da phaningli te. Hebrews 10 wui 14 li, "For by one offering he has perfected for all time those who are sanctified." Te. Akhashida thimi kahai, mi akha Jishu Khristana thimi kahai china, mi thāda ali shitsang kahai mi kachivali thāda tharmihaida, ara once for all, ali kachangkhatta tharkhami kaji hi. Hi kayākha important sāda, ithumna 17 li, chapter 10 wui 17 kapā atam tharan, "And their sins and their lawless deeds I will remember no more." Te, khiwui vang khala jiakha, Jishuwui asheena pheomi kahai, teimi kahai, ana phungmi kahai katonga chiwui vang eina, nawui iwui morei kayākha leisālala, maphaningluimara kho da hāngli te, ya, leikashi ngarābing. Nana mili chipatlaga likahai, kala mili kapik kahai, minamda sākahai, nana nguida sākahai kayākha leisākha, chi Varivarāwuili ning ngateilaga, Varivarā, i nguihaira, yonhaira da hāngphāda kayākha darkar sākhala kajina wo. Leikashi ngarābing, morei ngathumlaga, nawui morei mahāngphāda leida leiakha, ningli ringkaphā chingri kahai maleilākmara kaji mamalailu. Jishuna thikhami awui asheena khare basis na. Kakhane basis na khikhala jiakha, Christ is our high priest. Since we have a great priest over the house of God. Te. Ara Jishu Khrista hi, ana thimihailaga ithumwui vang ashee tāmihaira kho, phungmihaira kho kajili mashapmana. Kha ana kazingramli kālaga, Avāvawui pamli kālaga, Varivarāwui pheisinli, Varivarāwui pheisinli rālaga rāhāmkasangmi katongawui vanga, Jishu Khristana nganingmilaga, Avā, hipa hi, ina thikhami chi awui sharukla zanga. Kala ana ning ngateida khalei hi, iwui through eina kharāna kaji hi, thāda latlui latluida ana remind sālaga ana kazingramli pamda ngaraida khaleina wo. Kayākha ringphā do. Ithumwui huikhami Jishu Khrista hiya, hili thikhami kala hili phungkhami mang maningma kho. Kazingramli ngarailaga, nana yonhaira da hāngphat khaleoda, nana nguihaira da hāngphat khaleoda, Avā pheomi khavai ngarailaga, nali atam kachida honlaga, Avāvawui court li ana pamlaga, nawui vang phayet michingda khalei Jishu chi ithumwui shitkasangli, ya, ithumwui shitkasangwui alungli ali chihānlaga, ithum Varivarāli nganaikakhui hi kayākha important sākhala. Kha nana kachangkhatta chikathā Varivarāli tharkakhui asheena nali pheomi kahai, kala Jishuwui mangāli nana zanglaga tharchari eina hānglaga ninglumlāk eina, Avā, i hi sāhaira da nana bold sālāk eina mahāngrarkha, nawuili problem lei. Nana nguikahai atam tharan, ina nguikahai atam tharan, bold masārarmade. Romans chapter 5 wui 10 li khi hānglaga, "For if while we were enemies, we were reconciled to God through the death of his Son, much more, having been reconciled, we shall be saved by his life." Jishu Khristana ithumli awui mangāli morei sāhaoda, awui yui kashiang kashi sāda okthuisāya. Chiwui atamlila Jishuna thimilaga ithumli ngatangkhami, ithumwui mirin ngacheikhami chi, chi phaningyangno. Thākha aja nali huimihaira, Jishuwui asheena nali teimihaira, laga arui hi Jishuwui shimkhurli kharing atam tharan, Varivarāwui Jishuwui ringda khalei awui mirin china nawui vang kayākha aman sakmataimeida, nali kayākha ana leishimeida, nali thanmi nganāmira do kaji hi Romans li. Kha aruiruila ana ringlaga ithumwui vang phayet michingda lei. Thikhami Jishuna phayet miwui vang kayākha important sākachang do, leikashi ngarā, ithum hi thuklāk eina machukmajingai kajina wo. Kha ithum thāda Vareshi sāya, church kāya kajipa chili tanghailaga, Khristana sākhami hi kachangkhatta ithumna leisi kaji ithumwui wuklungli theishingkakhui eina otram ngathaki kajina wo. Kha ara manner, how do we draw ourselves near or to God? Varivarāwuili kathāda zangra khala jiakha, by faith, shitkasangwui alungli zangra kho da hāngli de. Ithumna text kapā atam tharan, with a sincere heart. Thāda wuklung hi tharzari eina, mibingna khangachonla sāya, leikashiwui vang shepala sāya, Varivarāli otram ngathada apong ngatei ngateida sāda lei. Kha at the end of the day, nawui wuklungli, nawui motive chi khilāk to? Sāda khalei khiwui vang lākkhala kaji hi Varivarana yangda leiwo. Coming to God with full assurance requires commitment that is genuine. Thāda tharchari eina i khalattawui tongzā khavai, i khalattawui kaphā, i khalattali mina sotmasao khavai kaji maningla, Prohowui vang lāka da ithumwui wuklung tharlāk eina chikatlaga, tharlāk eina Varivarali sheba kasā hi Varivarana ningchānglāka da hāng jiniwo. Judahna, Judah yurna, shangnaona Varivarawuili kharā atam tharan, Varivarali kachangkhat ana kapiklaga wuklung matharla rāi kaji Varivarawui tuina hāngda leide. Ithum Judah mangli maning Israellila gahar jini. Varivarawui tuina Jeremiahli kapā atam tharan, laga kathāda hāngla daga, "Hey, Judah, nana iwuili rāda khalei wuklung kathar eina marāmana, kapiklaga rāi," da hāngda leide. Ithum aja Varivarali khorumlaga Varivarawui church li sheba sāda leide. Varivarawui ashangvali ithum zangda leide. Kha kachangkhat ithumwui wuklung eina ningyāng tongtingda Varivara da zanglaga maningakha ithumwui personal gain wui vang kala ithumli Varivarana sāmi khavai da Varivarawuili ithumna business sālaga, Varivarali ithumna bargain sālaga saklāk eina machukmiya. Jeremiah 3 wui 10 li, "Judah did not return to me with all her heart, but rather in deception, declares the Lord." Aja nawui ming singlaga, aja nali ili mi avawui aming singlaga, nana iwuili rāda khalei, nana iwuili rāda khalei hi wuklung kathar eina maningmate, kha nawui tongzā khavai, nawui kannā khavai, nawui shimkhurli makazā khavai, nawui shimkhurwui kankhana samphang khavai, Varivarawui eina blessing samphang khavai kharāna. Nava ili sheba sākhavai, ili leishi khavai kharā maningmana. Nawui wuklung chi half-hearted sāda lei da Varivarana hāngsi kaja, ithum kayākha kakhanang mirin ngasāra khala chi. Chiwui vang eina Varivarawuili kharā hiya, thāda sincere sālāk, alungli khikha, thāda ithum tongzā khavai kaji hidden agenda maleilākla Varivarawuili kharā kaji hi Varivarana ningchāng. Jeremiah 24 wui 7 li Varivarana New Covenant tuingashit kathar mide. "I will give them a heart to know me, for I am the Lord, and they will be my people, and I will be their God, for they will return to me with their whole heart." Hey, thangkha mathangkhava, Judahna latluida iwuili masoilākla wuklung kathar eina ningyāng tongtingda latungluilākra kho. Yanglu hey, aja athumna ringkaphāda lei kala ajava ili khorum meimei phukhaphayā otla sāi kathālala athum ningtonglāk eina masāla half-hearted sāda lei kha atam akha rāra. Varivarana hāng, atam akha rāra, ina athumli chance mira. Chiwui atamli ngareiunglaga ili ningtongtingda athumna sheba ungkasā atam tharan ina athumwui Varivara sāra kho, athumna iwui mi sāra kho da hāngda lei. Aja Tangkhul Vareshi ithum kathālākli do? Varivarana Judah yurli ngareiunglaga leishilāk eina, "Hey, Judah shang, nathum hi iwui eina tāda tāthuihaira te. Nathum hi ili sheba kasā hi nathum nawui ning hi ngayarkhailaga tangkhai half-hearted sālaga khorumda lei te. Kachangkhat wuklung ningyāng tongtingda mamimana," kaji hi Varivarana ngasheilāk eina, yang preigaharniwui relationship thāda, "Hey, Israelnao, hey, Judah, nali i preiva thāda ina nali leishilāk eina pamda lei te. Laga nana ili maningla kameo kateili khorumthuikahai atam tharan, preivana ngaruithuikahai, preivana mayar kateili, gahar kateili yangthuikahai atam tharan, agahara china kayākha ngasheikhala kajili chānjam sālaga phaptāpai khavai Varivarana latlui latluida hānga te. Ithum aja kathālākli khala kaji hi chukmi. Vareshi kasā kala ithumna church kakā kaji hi, Varivarawui ming kasing kaji, kaikhana tongzā khavai. Ithumna Acts chapter 8, 21, 22 kapā, kala chiwui mangāli kapā atam tharan kathālaga, Simon kaho magician akha hina, ya, Jishuwui aming hi singlaga, kazāt raimi, chipeelaga samshok, miracle sālaga ana tongzā khavai sāte. A hi Varivaraliva, Varivarawui mi sāda ana profess sāno. I hi Varivarawui mina, Jishu aming singlagava sāno. Kha kachangkhat a hi Jishu Khristali shitsanglaga Varivarawui ming tekhamatei phongshok khavai kasā maningla, kha a khalatta tongzā khavai, awui business chi mataisang khavai da ana Jishuwui ming singlaga, otram ngathalaga, kazāt raimi zatlaga, matakhak kahai ot sālaga, Varivarawui pangshap chi ana khuilaga ya, chieina awui tongzā khavai sālaga okthuite. Aja ithum pastor sālaga, Missionary sālaga, Vareshi sālaga, ithum khalattawui tongzā khavai, ithum khalattawui kankana kanā khavai, kala ili mina khayāshimei khavai, kala ina hi mataimeida theikhui khavai da hotnāda leiakha, chikathābing chili Varivarāwui tuina arui saklāk eina warn sāda leida. Peterna hili saklāk eina ali kahar kajina wo. Varivarāna ithumli hāngda khalei, cho, ara nawui kayākha leisālapai kha, Jishu Khrista, ana ithumwui vang thimihaoda, ana ithumwui vang phetmida leihaoda, ithum zangsa, ithum nganaimeisa kaji kahāngda. Okay, ara kathālaga, Varivarāna ningkachāng, Varivarāna kahaolāk kahai ithumwui eina ningkachāng, shitkasang faith chi khikhala, sincere faith chi khilākkhala atamli, hiya kathum darkar sāi jiko ayur, ahili. Element kathum darkar sā. Rimeikapta khikhala jiakha, felt need. Aya, iwuili, i kachangkhatta Jishu hi darkar sāi, i kachangkhatta iwui mirinli Varivarā hi darkar sāhaira kaji maphaningrang kaji mi khipānakha Varivarāwui kathar pamli, Holy of the Holiest li zangkhangaiwui ning marāmara. Zangkashapla maleimara. Hotnālala mazangrarmara. Ithumna Bible li kapā atam tharan Saul hi, Paul da, Paul hi khareli awui ming Saul da hosāna. Saul hina Jihudiwui kathānna akha sālaga, ana Jishu Khristawui thikashura Christian hi khanguilāka da awui ningli thāda theishingkakhui akhawui alungli ana church persecute sāni wo. Persecute sālaga Jihudi mang maningla kha, thāda shitkasang kachungkhali ana sākathat rekkharek church la meishuta de. Kha hithāda sāda khalei atam hitharan, Paul hi salvation darkar masāto, salvation darkar sāi. Maramva a Jishu Khristali khuisanglaga, awui thikhamiwui alungli a huikhami masamphang sāde. Kathālala awui ningli kachangkhatta i huikhami samphangranna, hi darkar sāhaira da awui ningli ya, chukmajākhui, phaningkakhui maleithuda ana kachungkha sākazat, ngahom kazat, ana zatda khaleiwui alung hili Jishu Khristali masamphangpai de. Kha ali Varivarāna, Varivarāwui manglāna, Jishuna Damascus lamhāngli rāsamphanglaga encounter kasā atam tharan ana, aya, Proho, Proho, i matheisāni, ina darkar sāi atamli, i khi sārato, kathārato atamli, cho, unglu na da ana kasolaga, chiwui eina awui mirin chi ngacheichang ngacheide. Paulwui thāda ithumwui shitkasangwui alungli, iwui hina mashungphunga, iwui church na zatda khalei mashunga, iwui organization, iwui theikakhuina mashunga da, ithum pastor bing, ithum kathānabing kachungkhala theikakhui alungli nganingtik kahaila leikapta leide. Kha kachangkhat ithumli Varivarāna ningkachāng pava, nana khuida khalei decision chi Varivarā zanglaga khuida leikha, namangna khuilikhala? Paulwui thāda Judaism, thāda dharmali ngavaplāklaga mashunglāk eina ringlaga, Varivarāwui ningkachāng maningla zatkasā chi kathā ngasāsākha, arui atam hila Varivarāna ithumli hoda leide. Hey, rālu, na rālu. Laga, na arui Varivarāwui Jishu Khristana thimi kahai chili genuine sālāk eina haophoklaga fresh beginning sāsa kaji ithumli hoda leide. Kakhanena kathālaga content. Ara i hi Varivarāli hamkazang darkar sāi chi mihaira. Kha chiwui alungli khi zanglākkhala kaji hi ithumna theiki kajina wo. Varivarāna thimi kahai, Jishuna thimi kahai gospel, pheokhamiwui kathukka Varivarāwui tui hi mazangla huikhami marāpaimana. Mai, ithumli thāda Bible A to Z theilaga doctrinally na sound sālāk eina ngalāngda masamphangranglakha nali huikhami salvation mamimara kaji maningmana Varivarāna. Chiya lifelong na. Aja ithum pastor sāda khalei, ithumli senior sāmeikhar kaji kum kachungkha sākahaibingla Varivarāwui tui hi pāmamanlaga mataisang khavai leida lei. Kha Varivarāna hāngda khalei pava, Varivarāwui tui, Jishuna thikhami, Jishuna sākhami khilākkhala chi mathingrik eina kathei darkar sāi wo. Hili mi akha, Mister Jennings Pollock kaji hi, athum khararchan kapilaga athum khi kasā mi akhana da hānga. Writer akhana da hānga. Thangazin kha, thangayā kha ana awui ngasotnao akhali ot sārumlaga, khararchan kapi mamanlaga, khararchan ani thāda ngasan mamanlaga sāda khalei atam tharan, awui ngasotpana khi hāngkhala jiakha, Mister Pollock, na New Testament mapaingahaira to? da ali ngahāna shi. Chieina ana, ai, iya mapālākranga. Chilaga thāda aniwui khararchan chi, chili tanghaira, khangatei vāthuihaira. Kha a hi hanunglaga ngayā hi, ngayā hi a hi ungpi kaja mapivāthumana jiko. New Testament mapāhaira khala kaji khararchan china thāda ali, chiwui question china thāda ali hon sālaga ngayā chi mapipaila ningrākhaida ana thuimathuklaga, awui shimli phaung phāvā kaja Bible nao kateonao leisāda chi ana hāshoklaga, Mark Gospel hi ana pālaga, Jishuna sākhami thikhami katonga chi ana ngayā chi pākhuilaga, chi whole book chi pākhuikahai atam tharan, a hi mapipaimana jiko, ringphānāhaida. Chieina ana sari kathar sākhuilaga, kayāngli amang ngayā street li zatung zatvā sālaga, Varivarali samkaphangwui ringkaphā chi ana experience haida hāng. Kala ngathor awui ngasotpali samphanglaga, i kachangkhatta Varivarawui tui pālaga, Varivarawui Manglā Kathara ili sāchimit, i ngacheihaira kaji hi ana testify sāi da ithum khararchan samphangda. Leikashi ngarābing, ina kaphā tui hāngkahai vang, ina kashim tui kahāng vang, nang ngacheiki kaji maning. Kha Varivarawui tui, Jishuna sākhami khilāk khala chi Varivarawui tui hi nganākakhui atam tharan, china nali ngacheingasakki kajina. Mi akhawui acham kaphā yanglaga nali ngacheingasakki kaji maningma kho. Varivarawui tui, Jishuna khi sāmi, kala Jishuna nawui vang thikhami kaji ithum rinsik eina meditate sālaga machuklaga, iwui vang lāka da personalize kasā hi important sālāka kaji hi ithum mamalaipaimana. Kakathuma element li commitment. Commitment hina kathā kha, ithum Varivarali mikasang kaji hi, thāda iya china thuilaga Varivarawui nao sāhaora, thishurhaora kaji hi saklāk kajida. Mi kachungkhana Jishuli shitsanga. Kha khiwui vang eina Varivarali kachangkhatta mamisanglākthuma khala kaji hi ithum thāda hi mataimeikap kaji question ithumwui vang. Chieina aja professing Christian, nominal Christian kachungkha leikahaina. Hili John Paton missionary, a hi Pacific, South Pacific wuili island akhali, ya, New Hebrides kaho island akhali ana missionary sālaga sāngapamna. Hiwui island hili ana otram ngatha leilaga hiwui tribal bing hiwui tui eina ana Bible tui hi khalatshoki jiko. Khalat kashok atam tharan, faith kaji, shitkasang kaji tuiyār hi aram tuina malei ji. Chieina thāda ara hi khiwui eina kapisangsi khala da a hi kasāng hi vang struggle sālaga, lākshonga frustrate kasā atamna samphanga da hāng. Maramva faith kaji khamataiya sāhaida. Chieina ana kapi mamānda khalei atamli thangkha, ali otram ngatha khangarum akha hi, ot sālaga, ot vālaga, chotda eina hanunglaga, awui shim hili ungzanglaga, ana chair pamkhong kahak akha leida, awui ringkaphā tāshun eina chili ana, thāda a hi ungpamsanglaga unghersanga jiko. Chieina missionary pa eina John na khi ngahānda jiakha, "Aya, mister, nana arui chili pamkhong chili pamkasang ina thei. Na hi chothaira, nawui phasā chotnāhaira, laga na ngasāmngaihaira, na chair hili ngasāmakha, na ringkaphā samphanglākra kaji hi na thei. Chimang maningla, nana hili pamzangda khalei chi, nawui phasā chili kachi, chair hina nali khangkhuishaplaga nali thāda matekla phungshapra, ninglumtur eina nana chili pamzanglaga ngasāmkakhui chi, chili naram tuina khi hora to?" Da ngahāna jiko. Laga ana ngahānkakā tuiyār chi i matheithura kha, khararchanli mazangthura kha, chiwui tuiyār chi ana khuilaga, ana translate kasāli faith tui chi tuiyār ngasangmihaowa jiko. Khiwui vang khala jiakha, nawui kachot, Jishu makasang, Varivara makasang atam tharan, ningrakta chotlāk eina khanangda khalei, nawui shimkhurwui problem la pai, na khalattawui moreina nali hon sālaga guiltiness feel kasāwui kachot la pai, khikhi ngasāla pai, thāda Jishuwui cross wui pheichingli rāher tāhaiakha na ngasāmkhuira, kala Jishuna nali khangkhuishapa, Jishuna nali chingri kahai mishapa da nana phaninglaga, athang mipāna pamkhongli rāngasāmkakhuilaga, thāda ringphālāk eina, ninglumlāk, ningtonglāk eina rāpamkasang thāda, aja Jishuna nali awui cross pheili rāpamsanglu da ngaraida khaleina wo. Kaikhana yaron ngalāwui problem, ya, iwui hithāda ningraklāk eina leida leipai. Thāda Varivarana khangkhuishapda Varivarawuili, Varivara, i mathukmana, nana thāda sāhaolu da misang. Laga Varivarawuili rākha ngasāmkhuilaga, thāda na tāshun eina pamthuihaowa. Tāshunna ngasāmhao. Nana chair li pamzanglaga iwui chair hi tekhaipaishina ningkakrik maleimana. Varivarāwuili zanglaga Varivarāna masāthukpaishina kaji ningkakrik maleila. Tāshunna kapam chi ningchāng kajina wo. Chiwui vang eina, Varivarāna hāngda khalei pava, nana Varivarāwuili zanghai kaji hi, ning nganungkhaung eina leilu kajina. Ipreivana ili shim, ini shim kapan atam tharan shakzālaga, vaokhui khangarok atam tharan, aja eina thuilaga i napreiva sālaga pamhaora. Inala, aja eina thuilaga na hi iwui ipreivana, i gaharana da ini vaokhui ngaroklaga, kathina mapak ngasakranglakha eina tangda ini leingarumra kho da mayākhangarokwui vaokhui khangarok thāda. Laga ara ithum pamrumlaga khangasik khangasangli prei gaharnina kajiwui ningkhamong maleilākla ringphālāk eina tāshunna eina pamda khalei thāda. Nana, ina Jishu Khristali ngayurlaga, Jishu Khristanala iwui akhon shālaga, ina zatda khalei Jishu Khristana ningyāng ungda lei kaji hi theishingkhuilaga kharing ringkaphā chi, chi hāng kajina wo. Kha yang, prei gaharninala thāda ning machāngarokla khok thaраklaga, akhana akhali ningmong ngaroklaga leida leihaira kha, chi kachangkhatwui kakashunga shim kapan maningmate. Preivali huida unghaiakha ningmong kaji, gaharali huida unghaiakha ningmong kaji mi leihaiakha, ani khaniwui alungli relationship chi mamathāmana kajina. Hithākhamei eina, Varivarā eina Jishu marakhali nawui seihā kasā ngalāngda nana result masamphangthura kha Varivarāli ningmong hao. Chothai kha Varivarāli ningmong hao, ningmong hao. Laga marakhali na mang chukmajalaga ta hi i hi Vareshi sālāk haira kha masālākrang do. I hi kazingram zanglākni kha mazanglākni khala kaji hi nawui ningna ningmong leikha, arui changla na ningtonglāk eina i kazingram zanglākra, i khikhila Varivarāwui nao sālāk haira kaji ningtonglāk kahai maleiakha, na chi, ina hi hāngchingna wo, na kazingram mazangmara. Na kazingram mazangmara. Maramva, ipreivana ili ngayur pamlaga, preivana gaharana kaji ini accept masāngarokakha, Jishu Khristana niwui prei gaharni kasā chi kathāda sā kaji. Jishuna hāngda, Varivarāna hāngda, "Hey, Israel, nava ipreivana, ina nawui gaharana," kaji. Relationship chi nganaina kho. Prei gaharnina thangkachidawui kashok kazang theikhangarok thākhamei eina, Varivarā eina na hi kashok kazang theingarok chingra kho kaji hi saklāk eina hāngda leida. Chiwui vang eina athumwui, ithumwui faith commitment hili ithum saklāk eina machuklaga, i Varivarāwui nao sālāk haira kha masāhaira, Varivarāwui presence li ithum zangchingli kha mazangchingli khala ithum ngahān kaji darkar sāi. Varivarāna ngahān, kala arui Varivarāwui tui Hebrews li hāngda khalei, kapida khalei pana hāngda khalei pava, cho, ara Jishuna sāmi kahai, krush li thimi kahai, ringshok haira kaji ithumna kathei kasā samphang haira. Ara khi sāhaosa, let us draw near to God. Ithum Varivarāli nganaimiusa, khi eina shitkasangwui manga ithum nganaimiusa kaji hi ithumli hāngda leida. Believer standing in Christ, athum ithumna pākha, positional satisfaction, having our hearts sprinkled clean from an evil conscience. De. Ana hāngda khaleiva, Jishuna thimi kahai ali mikasang atam tharan ithum hi Varivarāwui nao sāhaira, Varivarāna ithumli yangrālaga, ithumli ithum thāda matheila, Jishu thāda theihaowa ji. Varivarāwui khamashung khangarong chi ithumli impute sākahaina wo. Varivarāwui Jishu Khristawui sāri kathar chi ithumli ngavaimihaida, Varivarāna yangkharā atam tharan ithumwui morei chi matheiluilaga Jishu thāda theihaowa ji kho. Chi kahāngna, chiwui vang eina ithumwui conscience hi Varivarāwui nao sāhai kajiwui ninglumlāk kahai, ningtonglāk kahai chi Varivarāna ithumli sangmihaira kho ji. Positionally, we are a child of God. Hebrews 9:14 li, "How much more will the blood of Christ cleanse your conscience from dead works to serve the living God?" Varivarāwui, Jishu Khristawui ashee nathumli tharmi kahai tharan, ara ithumwui conscience tharmilaga kharinga Varivarā chili otram ngathaki kaji kayākha tharmathengda, kayākha ningtongda ithumli ninglumlāk eina otram ngathakshapra to. Jishuwui kakhanena kathāda kha practical, chiya, sanctification, daily sanctification. Varivarāwui tui pālaga, seihā sālaga, thangkachida, our bodies washed with pure water da kapida leite. Ithumna Ephesians 5:26 li kapā atam tharan, "That he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word." Varivarāwui tui ithum thangkachida pālaga Varivarāwui tuina ithumli tharkhami, ithumli thangkachida Varivarāwui tuina pheomathākhami kaji hi kayākha darkar sākhala. Jishuna cross li thimikahai atam tharan nawui morei katonga, iwui morei katongava pheomihaira, pheomishap mayai. Kha thālala thangkachida ina nguiyonda khalei katonga hi ithum tharkakhui hi khiwui through na thara? Varivarāli, Varivarāwui tui pālaga ithumli mashungkhuimi maman, mashungkhuimi maman hi. Khamashunga kachangkhat khamashung hi khikhala Varivarāwui tui de. Chiwui vang eina Varivarāwui tui kapā hili saklāk eina ana focus sāsāmi. Kakhaneli, let us hold fast the faith. Athang, let us draw nigh unto God kaji hi ithumli hāngngaira. Varivarāwui presence zangsei. Kakhane hina, keyword na, endure, endurance. Jishu Khristawui sāmikahai chili ithumna shitsanghaoda, chili singtitlaga ithum okthuisei kajina. Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful. Verse 23 li thāda kapihaida lei de. Hold fast kaji hi khikhala atamli, writer na hāngda khalei pa hiya, thāda singtitlaga, singtitlaga ithumwui eina ngapatta haipaishina. Ithumna kachikathā ot akha singlaga tātung haipaishina da singtitlaga kazat thāda ngapatta haipaishina kaji thāda singtitlu. Varivarāwui eina samkaphang shitkasang, Varivarāwui eina samphangkahai, Jishu Khristana sāmikahai iwui vang zanglāka kaji ithumna singtit machikha ngapatta haipaishina kaji warn sāni wo. Hebrews wui khararchan ithumna, Hebrews wui lairik ithumna kapā atam tharan, iwui theikakhuili hiya mixed audience na, awui hi reader church, arui Hebrew leida khaleibing hi Varivarāli theishingkhuilaga, Varivarāwui khamashung khangarong vang persecute sālaga, chotlāk eina leikasā mila zangpapam. Kala kaikhava professing Christian sālaga athum hi intellectually Jishu Khrista hi Varivarāna, ana rāthimihaira, kala ana sāmihaira kajila athumwui kuingatokli zangkahai. Laga ana makhuisangde. Chiwui vang eina Hebrews chapter 6 li, 6 wui 4 to 8 ithumna kapā atamli ana saklāk eina warn sāde. Hey, nathum ya, Jishu Khristawui khamashung chi machap yanghailaga, Jishu Khristawui kaphā chi theikhuihaira, nganākhuihaira, shākhuihaira, church li ashangvali ngarumda pamrumlaga leihaoda, na chiwui ringkaphāva theihaira kho, intellectually theihaira kho, kha kachangkhat Jishu Khristali singtit kakhui, mashung kakhui chi maleiakha, na shimānhaora kho da hāngda leide. Hi professing Christian bingli kahāngde. Athum hi church li rāhaira, Varivarāwui tekhamatei ithum mathang mathang experience va sāhaira, experience sāhaira kajiya. Miracle hi miwui mirinli kasā ala theila. Miracle ana seihā sākha Varivarāna ngahānkāmi leishihai, lumashanhaida. Kha nawui seihā kasā ngahānkāmihaikha, na huikhami samphanghaida maphaninglu. Varivarāna lumashanhaida, awui grace manga eina khamide. Athangwui prodigal son china avāvawuili hankhaung hi, awui kaphā khaleiwui vang eina avāvana ali sari kaphā, khamathā sangkhami maningmade. Ali celebrate sālaga, sā taithatlaga, ali hokakhui hi, samphangkakhui hi, awui kaphā khaleiwui vang maningde, Varivarāwui grace wui vangde. Aja shongfa kayāng kharei ithum kazat atam tharan, beggar bingna pheisā pokha ithumna khami hi, lumashanhaida khamide, ali miranna khami maningmade. Nawui seihā kasā ngahānkākhami atam tharan, thāda Varivarāva lumashan theida khamine. Kha kachangkhat nana Varivarāli relationship nganailāk eina khalei kaji, thāda nana athang awui presence hi kazangwui ringkaphā china experience sākhami wo. Chieina akhana, group akhana kathālaga, Jishuli mashitsanglāk kaji. Mamashungmane, Jishu hi maningmane, kaji hi thāda athum mamayālāk kaji group la zangno. Chieina Hebrews wui reader bing hiya, athum chiwui vang ngatei ngateida ana warn sā. Kha arui hili hāngda khalei pava, hiwui, hili matailāk eina ana hāngda khalei hiya, shitkasangabingli, shitkasangabingli ana warn kasā, hold fast, singtitlu, laga without wavering, kaji khili do. Hili ana hāngda khalei pava, that which does not bend. Makheilaga, Varivarāwui tui hiya khamakhei maningma kho, Varivarāwui tui hiya mashungrik kahai. Varivarāwui tui hi mashungrik kahai kho, manguipai makho, matekpai makho, Varivarāwui tui hi mangachei makho kaji ana shenglāk eina hāngleida. There is one truth. Varivarāwui tui hi khamashung jiakhana, khamashung hi akhamang makapikpaimana. Nana okathuili jali note kachungkha lei, ithumwui Indian rupee wui nakli kachungkha lei. Kha nana kachangkhatta naklili tātunghaipaishina, na nakli paisa shimānhaipaishina jiakha na kathāda yangra khala, khamashung original va chi yangki de. Maramva nakliva tarākha ngatei ngateida rāpai. Khamashunga chi khikhala jiakha, Varivarāwui tui hiya, the truth. I am the way, the truth and the life. Jishu Khristana hāngkahai awui tuibing, ana ringchitheikahai, ana cross li thimikahai, ringshokkahai, kala ana promise mikahai katonga hiya khamashungana hiya, mangacheiluipaimana, hiya crooked masāmana no. Chiwui vang eina yuiyung yuivālaga masālu, half-hearted sālaga, hivākla hivākla da maleipaimana kaji Varivarāwui tuina sā, akha eina warn kasā de. Aja Vareshi kachungkhana yuiyung yuivā sālaga kasā hi ningchāngna de. Okathui ningphun ningrin einala chukmachilaga, arui hili hāngda khalei Vareshibingli athumwui kachihān chi masuita khavai ana hili saklāk eina, mathingrik eina hāngkhamina wo. Kathālaga Jishu Khristana sāmikahai ot chili, Jishu Khristana sāmikahai, thimikahai, ana ithumli promise mikahai katonga chili yangtitlaga chiwui eina nawui ning chi mangacheilākalu. Circumstances kachungkha rāra, khangachei rāra kho da hānglei de. Ithumna hili khayang atam tharan, kathālaga Jihudibing hili, athumli, cho, athumli pressure tarākha mi kajina, maramva Christian hi ngui, chieina Judaism li hanunglui khavai da, athum khalatta Jihudi mashenla kachungkha athumli hap kajida, matailāk kahaiva. Chimang maningla Rome nala, khangatei miyurnala athumli opposition sālaga athumli chotlaga apong ngatei ngateida athum persecution samkaphang lei. Within internal athumwui ngachaiwui einala kala external eina samkaphang lei de. Chiwui vang eina hiwui mibing hili ana, hey, hikathā atam hili nathumwui shitkasang chi suitahaipaishina kaji hi saklāk eina warn kasā de. Ithum kachot atam tharan suitakahai lei kho. Be strong in the spirit. Christ is all you need. Make sure that you are strong in His word and hold on for dear life. This will ensure your spiritual growth and well-being. Kakathumali, let us consider one another. Let us consider one another. Hiwui key word va encourage. Encourage. Katom mingaroklu de. Katom mikhangarok kaji hi. Ithumna verse 24, 25 kapā atam tharan, and let us consider how to stimulate one another to love and good deeds, not forsaking our own assembling together, as is the habit of some, but encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near. Consider kaji khi do, nathumna kaphā sāmi khavai, kala khi kaphā sāmiusi to da consider sālu kajila. Consider one another. Hili Varivarāwui tuina mathingrik eina hāngda khalei pava, Varivarāna ithumli hoda khaleiva, nawui achinali, nawui avānaoli saklāk eina, munlāk eina yanglu, consider sālu da. Awui mirin chi nana nganailāk eina yanglaga, nawui sākai thāda khuilaga, nawui sākai nana nawui apāng hili, nawui apheili ngaseida chotlaga, kathāosi, nawui kuisam kapu eina tangda nana care khuida khalei thāda nana ali saklāk eina khuilaga, nathum akha eina akha munlāk eina yangngaroklaga, munlāk eina phaningmingaroklaga, saklāk eina sāngaroklu kaji kahāng de. Khi khamathā ot sāmiusi kajimang maningla kha concern, care khalei hi. Hina wo chieina nawui ningli, soul li nana machukki kajiva, nawui leikashiya avānao ngarā, nawui fellow believers bing, sāngarumda khaleibing hili, athumli kathāda ngakuikhuiusi, athumli kathāda katommiusi, athumli kathāda khangkhuimiusi kaji ning hina nawui hili, akui hili wuklungli atam kaji occupy sāngasaklu kajina wo. Ashiwui atam selfish sālāk kahai atam de. mithot okthuida khalei hi. Mi akhana akhawui vang maphaningmi kharar atam lei. Mi kaikhava aruihon hi quarantine sāhaida, self quarantine sāhaida, kaikhava Bible pālaga, meditate sālaga, Varivarali thuklāk eina phālaga leida lei. Mosesna kaphungli kālaga, zimiksho 40 thang Varivarawui tui, ain samphang khavai kākapam thāda, aja ithum 40 days quarantine sāda khaleili seihā sālaga Varivarali struggle sāda lei. Jishunala 40 days kakhum eina seihā sāhaida. Ithum Varivarali samphangkhuira, manglā eina thukmeira da ithum kaikhava ningsharlāk eina hili Bible la pā, lairik la pā, kankhana ot kachungkha sākhuida leida. Kha kaikhana makhaning ning kachungkha sāda leida lei. Kaikhava, thāda atam hili cinema, movie yanglaga, Korean movie yanglaga chārala tarākha tāhaira. Kaikhava hili ngateida game ngareolaga ayur ayā kachungkha ngareokhuihaira. Kayākhana hili aman saklāk eina shinli, kayākhana hili khikha sāleikhala ithum chukmajara. Kha ana hili hāngda khalei pava, hey, akhana akhali ithum concern khuikhami, machukkhami hi important sāi da hāngna. Rimeikapta kathākhala ana hili, we must gather with other believers, not forsaking our own assembling together, as is the habit of some. Kaikhava church makāngai de. Atam hili, athum situation hili, yarui khokharum hili mazangngaila da athum mang pamda khalei atam habit la ngavā, chiwui vang eina Varivarawui tuina chikathā chi masāpaimana da rinsik eina hāngna de. Ma, khiwui vang do, athumwui background ina thang teomeikha hānghaira. Kala author na hili, athum kapimina hili, 10 wui 32 to 34 li mathālāk eina hāngda lei. Kaja athumwui atam chili persecution la leihaoda athum hi apam akhali mapamrumpaimana. Aja ithumna quarantine sālaga church akhali makhorum, mangarumkapai thāda. Athumna ngacheehaida, aja ithumna kazātli ngacheehaida, kala government na katongali khamhaida ithum mashokpai mazangpaimada, hithāda sāda lei. Kha atam chiliva, ara kaikhava thāda ngacheelaga, chili phenlaga marālākla pamthuikahai ngavā ko. Kaja katonga makakazip maningla kaikhava kazipda lei kha, kaikhana neglect sālaga makharābingli kahāng wo. Hey, nathum Varivarawui alungli nathum ngasi khangasang hi darkar sālāk ko. Varivarawui alungli nathum kazip khangarum hi darkar sālāka. Maramva sākai sāhaida akhana akhali theiakha ringphāmei de. Deacon bing sitting la mapamthura, choir bingla mapamngarumthura, missionary bingla. I hi cut off sākahai ko. Mai phone sāda seihā sāngarok leida lei. Marak marakli Sunday li nathum iwui amunala theida lei. Nathumli makathei kasā ngaira ko. Ithum theingaroklaga ya, ngayur pamlaga khararchan kasāwui, akhana akhawui the burden pour out sāngaroklaga ithum console sāmi khangarok chi kayākha ringphā to. Hi pamkhangarumli important sālāk china wo, mikumo hi. Chiwui vang eina Varivarawui tuina hāngda khalei, pamkhangarum, share sākhangarum, hāngkhangarum hi darkar sāna ko. Hi nathum mangapatpaimana kaji Varivarawui tuina hāngda lei ko. Kakhanevana, we must encourage one another to encourage. Chiya ara akhana akhali, thāda awui kachot atam tharan, avānao, i nawui ngalemli nganingda lei ko da nganingmilaga, aja ithum hithāda kasak atam hitharan ramvakwui eina churches bing, kala organization bing, association bingnala, aya, nathum ayarli pamda khalei church member bing chotda shipsāda lei kha ithum ngachonmira ko. Hey, ithum lei ko, ithumli ngakaolo, ithumna mira ko da hāngrāpa khalei zangkapda lei, ringphānai, shimvakwui einala. Ithumli ninglum khangasak chi kayākha ringphā to. Kachot atam tharan, thāda nganingkhami, hey, ithum lei ko, ithum phungngarumlākda lei ko da nganingkhami kayākha important sāla. Chiwui vang eina ithum akhana akhali katommi khangarok, akhana akhali ithum phaningmi khangarok hi, hi important sāhaida nathum encourage sāmingarok chinglu kaji hi, hili Varivarawui tuina saklāk eina hāngda lei de. Chiwui vang eina athang hāngkahai, let us draw nigh. Varivarali nganaimisa. Let us hold fast. Let us consider to encourage one another. Chi hi ithum saklāk eina khuilaga ithumwui church rinli mataisang khavai. Ina makupranglaga question khani kathum. Do I approach God with the proper degree of confidence and respect? Varivarawuili ithum zangda khalei hi kachangkhatta chihānchaolaga, khayāshida zanglaga, iwui tongzākhavai, i khalattawui personal agenda vang zang. Kakhaneli, am I presently holding fast to my faith? I kachangkhat ina shitsang kahai, Varivarana ili sāmikahai, singtitlaga ngapat thuihaipaishina da zatlaga, kathāda leili? Kala khanaowali, what is my primary motivation for going to church? Ashangva sālaga, church wui sākai sālaga ina zangda khalei hi, iwui mirin eina mili katommi khavai, iwui mirin eina mibingli khangkāmi khavai da ngasālaga maningakha na khalatta tongkhavai, na khalatta church li vālaga na khalattawui kannākhavai self agenda eina sālei khala kaji hi ithum katonga machukki kajina. Varewui Manglā Katharana mi kachivali matuimiranu, seihā sāsa. Proho, nawui kharinga tui nganākhui ngasakta ningshilāka. Phap katā sangmilu, kala ithum akhana akhali katommi ngaroklaga, nganākakhui mang maningla otsak eina ithum sāshok kashapva pangshap mimida, church hi nawui luiramli mataisang ngasakmilu, nawui yaonao saikora homilu, ithum hithāda makazipranglaga eina tangda mi kachivawui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngayur khami ngasokhami chi aruina thuilaga tangli michingranu. Amen.